Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn ƀuôn sang lĕ ƀing khăp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo tơlơi čang laĭ biă kơ tơlơi čang rơmang. Lu anăk Đêga lĕ dăp ngư drei, dŏ tơ čar Thái, čar Mi, wơ̆t kơ čar Việt Nam dih pô nik ñu. Čang rơmang kơ tơlơi êngiê, tơlơi đăp ênang. Ƀiă drei ƀu ngă ôh. Tơlơi anŭn si ngă. Truh mơ̆ kơ drei mơ̆ hmâo truh. Msĕ si kơ tluôn kâo anai mơ̆ hmâo lu dôm hră tơlơi Aê Diê blŭ. Laih anŭn drei ƀu ƀuh dlăng ôh, ksiêm dlăng ôh. Drei ƀu pŏk dlăng ôh, kơdrêč êlan ñu. Drei ƀu, msĕ si Yuăn drei, drei ƀu thuộc ôh. Hlăm kơdrêč êlan ñu, si ngă. Dưi mơ̆ drei blŭ tơlơi đaŏ. Dưi mơ̆ tơlơi đaŏ. Dưi mơ̆ tơlơi hưn tơlơi mơ̆ mơnăng tơlơi đaŏ. Snăn mơ̆ kâo čang laĭ kơ anăk Đêga lĕ dăp ngư drei, pô nik ñu dŏ tơ lĕ dăp ngư Tây Nguyên dih. Wơ̆t kơ tơ Thái Lan anai. Pô nik ñu ti Thái Lan anai drei ƀuh. Hrơi ti tị nạn, hrơi ti drei, hrơi ti tị nạn tơ Thái Lan anai jing drei đĭ hră mơar tơlơi truh kơ drei anŭn drei ĭt nao ti phung ñu pia UN. Anŭn kơ măt ñu pia kơ măt nhân đạo. Yuăn pia. Tơlơi kơ arăng gŭm ru, kơ tơlơi tơjuă ngă sat. Drei dŏ tơ lŏn ñu pia tơ lĕ dăp ngư Tây Nguyên dih mơ̆ hmâo tơlơi đăp ênang ôh. Hlăm tơlơi đaŏ. Ñu pia anŭn tôn giáo và nhân quyền. Lŏm năng ta ñu pia anŭn. Laih anŭn mơ̆ hmâo tự do đi lại ôh anai, mơ̆ hmâo tự do lập hội anai, mơ̆ hmâo tự do ñu pia ngôn luận ôh anai, mơ̆ hmâo tự do ñu pia anŭn báo chí anai, vân vân và vân vân, vân vân. Ƀiădah truh tơ anai drei jih jang hră mơar drei ĭt nao kơ phung UN. Anŭn kơ măt nhân đạo, arăng gŭm ru kơ drei. Kơ măt thứ hai, kâo čang laĭ drei hmâo dua dra êlan, dra êlan tal sa. Đơ phung ñu pia quốc tế công nhận laih drei ñu pia hmâo quy chế tị nạn laih. Drei ĭt nao djuai ana lĕ dăp ngư drei phung păn bruă, drei dŏ tơ lĕ čar Mi dih. Jang brei ñu, ñu pia anŭn hưn dah kơ phung quốc tế về nhân quyền. Snăn laih anŭn tal ñu hmâo dua, laih anŭn phung mrâo hrơi lŏ. Ñu hmâo hră mơar mơ̆n. Hmâo anŭn, kâo čang brei hmâo hồ sơ, msĕ kâo hmâo hồ sơ, kâo ĭt nao hồ sơ kâo. Laih số điện thoại kâo. Yua dah kâo phung quốc tế ñu pia tŭ ư laih, kơ tơlơi ñu pia, kơ tơlơi jưh đăp tơ anai. Ñu pia anŭn. Snăn, kâo čang brei djuai ana drei dŏ tơ čar Mi dih, mă hồ sơ kâo năm tôm, hăng phung ñu pia Liên Hiệp Quốc dih. Djŏ mơ̆ hĕ, mă snăn, anăn anai, số điện thoại ñu anai hĕ. Tơlơi tơjuă ngă sat, tơdah ih laĭ, ƀu hmâo tơlơi tơjuă sat ôh, kơnuk kơna Việt Nam lĕ ƀu hmâo tơlơi tơjuă sat, anai pô ñu anai, số điện thoại ih blŭ hrăm ƀơi ñu. Kâo čang grăp čô drei, brei ĭt snăn. Kơ tơlơi anŭn ñu pia, anăk Đêga drei vận động. Hlăm quốc tế, hưn dah quốc tế čang brei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mơdưh mơdai tơlơi tơjuă ngă sat. Brei drei dŏ ƀuôn sang drei, jik bruă ngă hma pla mơ̆n tơr. Ya bruă drei čang đuaĭ hrơi tơ Thái Lan, ya bruă drei đuaĭ tơ nao čar Mi dih. Drei ƀu čang ôh, đối với kâo, kâo ƀu čang ôh, ƀơi hăng pơk sang, ƀơi hăng mô̆ anak, ƀơi hăng amĭ ama, ƀơi hăng djuai ana. Ƀiădah Yuăn pia bất đắc dĩ. Tơdah ih dŏ, ñu srăng krư̆ đăl ñu pơmĭn ih. Tui si Khua Yang Yêsu kiăng rai laih tơ lŏn ala. Ƀiădah pơtao Hêrôd ñu duah čang mơneč mă pơmĭn ñu, ñu đuaĭ nao ti Êjip dih. Khua Yang Yêsu ăt đuaĭ mơ̆ hĭn čai drei. Snăn Đêga lĕ dăp ngư drei anŭn. Kâo čang phung mă bruă, păn bruă ti lĕ čar Mi dih, brei kơjăp. Laih anŭn brei kơtang. Laih anŭn brei êran kơ bruă anăk Đêga lĕ dăp ngư drei tơjuă, anai jing Yuăn pia bằng chứng thật sự. Kâo čang grăp čô drei hmâo hồ sơ ĭt nao, hmâo mrô điện thoại. Snăn yơh ñu pia chứng minh drei sa čô mơnuih tơjuă kơđăp. Phung quốc tế ñu pia kơ anŏ văn phòng UN về nhân đạo. Ñu lu, đa về tôn giáo, đa về nhân quyền, đa về đất đai, đa về quyền con người, đa về msĕ si hrơi tị nạn, đa về hôn nhân, lu mơnơ̆ng ta. Ƀiădah kâo čang brei jih jang hồ sơ anŭn ĭt nao ti pô păn bruă dih. Tơnap anai srăng phung păn bruă, phung Central Highland ñu srăng pŏk sang, laih ñu dŏ sang mrâo, ñu mă bruă, kâo čang jih jang ayŏng adơi djuai ana drei ĭt nao tơ anŭn hồ sơ drei. Laih ñu lăng hồ sơ drei, msĕ sĕt phung drei, laih ñu tôm phung, ñu pia anŭn djuai ana quốc tế. Laih ñu mơdah Kơ anăk Đêga ala dăp ngư drei đuaĭ dih đăp tơ anai, đa đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 10 thŭn. Yua ngă, 7 thŭn 8 thŭn mâo dưi wĭt ôh. Mâo dưi wĭt ôh. Tơdah ñu pia đàn áp thật sự Yuăn pia mâo dưi wĭt. Tơdah anŭn phung ñu pia anŭn đàn áp mơ̆n. Ƀiădah anŭn dưi wĭt. Phung anŭn sĕ si ñu sĭ bom lĕ, blơi bom gu, sĭ ayu ruă kơ. Snăn ñu pia ñu arăng pia anŭn, đe pia anŭn mô tô anŭn, mơta tô hmô anŭn, Yuăn là ví dụ anŭn. Sĕ si, si ngă pô dưi wĭt dưi, wĭt dưi. Si ngă drei so sánh như vậy là không đúng, ayŏng adơi, ƀu djơ̆. Snăn ƀuôn sang drei anŭn kâo čang hưn dah. Laih anŭn mthưr kơ ƀuôn sang drei, kơ tơlơi hră pơar drei. Brei drei, brei kơ phung păn bruă dôk ti ala čar Mi dih, čang kơ ñu thâo hồ sơ ih, sa čô mơnuih tơjuă. Ñu čang mhưn dah kơ tơlơi ih pô đuaĭ rai ti ala Thái Lan anai. Tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat ih, laih arăng công nhận ih sa čô mơnuih tơjuă sĭt. Mâo djơ̆ ôh, kơnơ̆ng phung ñu pia UN thâo đôč. Ñu pia UN thâo anŭn uru ih anŭn ñu dưi ba ih nao ti čar ta tlâo. Anŭn kơ măt Yuăn pia nhân đạo. Kơ măt ñu pia anŭn tơjuă tơlơi kơđi čar anai drei. Čang ba kơ djuai ania drei thâo. Snăn drei blŭ hăng arăng, arăng kĭn čang lăng drei. Drei blŭ arăng, hăng arăng, arăng kĭn čang blŭ hăng drei. Snăn anai mâo sa čô ñu đĭ hlăm Facebook, ñu chat hlăm Messenger ñu laĭ: Si pô ñu Aê Diê, ih tuôm mơ̆ ñu hă? Ñu blŭ snăn ñu pia anŭn ƀu djơ̆ ôh. Aê Diê jing ngăt mơyang. Anăk mơnuih drei, phung mă bruă chủ tịch nước anŭn. Ih ka dôk giăm ñu mơ̆ ôh, ih ka ƀuh ñu ôh, sĭt nik ôh. Ih ƀuh kơnơ̆ng sĕ si, ih ƀuh kâo hlăm rup đôč. Ih mơjai Aê Diê mơyang. Ih mâo dưi ñu pia ruih ôh, ih mâo dưi ƀuh ôh ñu. Yuăn pia không đủ tư cách. Snăn yơh tơlơi blŭ anai jing ih mang snăn mơ̆n. Kơnơ̆ng phung păn bruă ti ala čar Mi dih dưi blŭ mbĭt hăng phung mă bruă quốc tế. Drei anai chưa đủ tư cách. Snăn yơh ayŏng amai adơi, drei thâo săng tơlơi anŭn. Drei hluh tơlơi anŭn. Phải hiểu Yuăn anŭn. Nếu mà không hiểu á, thì kơnăp đơi. Snăn Đêga ala dăp ngư drei, kâo čang brei čih čang tơlơi arăng tơjuă ngă sat ih, ih phải mâo ba rem. Mrô sa anŭn ñu pia anŭn. Anăn ih pô. Djuai ania anăn ih, djuai ih, laih tơnŏ ih dôk. Ñu pia msĕ si anŭn tơlơi đaŏ ih. Laih anŭn mơnuih ih. Quốc tịch ih. Laih anŭn msĕ si răm lý lịch anŭn. Đầy đủ. Laih anŭn tơlơi tơjuă ih, mơ̆ng thŭn tơlơi tơjuă ih, arăng tơjuă ih. Laih ya tơlơi tơjuă ih, ih phải čih đầy đủ. Snăn kơ mơi, snăn mơi mơit nao kơ phung păn bruă ti anăp ti. Drei ru bruă, kơtang drei. Ih kơnang kơ yŭ, kơnang pô ngŏ ñu ƀu mâo ôh. Msĕ si ayŏng adơi kâo, rơma năm čô ayŏng adơi kâo. Ayŏng adơi kâo kơnang kâo dưi kâo, mơ̆ ayŏng adơi mơkăn kơnang kâo dưi mơ̆. Anŭn yơh anai hĭn kơnuk kơna ñu phát sinh ñu pia. Laih ñu sinh, phát sinh mơ̆ dah sinh ra tham ô tham nhũng ñu laĭ. Či tơlơi tham ô tham nhũng. Yua dah anai hĭn công ty, nhà máy, djăp mơnơ̆ng ta, ia prăk, ia ñu pia nước khoáng, hay wơ̆t kơ ñơt anai dih, công ty anai dih anŭn. Phung ñu pia djă kơ akŏ bruă anŭn. Čang brei prăk mơ̆, dưi kĭ, dưi sai kĭ anŭn. Laih anŭn tơdah ñu pia mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih ƀu siam ôh. Tơdah arăng phát hiện ƀu siam ih srăng lỗ, ih srăng ñu pia mâo dưi hoạt động ôh, mâo dưi sĭ mơnia. Snăn ñu mâo čuh. Phung anŭn kĭ. Mơnơ̆ng ih sŏ tŭ mơ̆, mơnơ̆ng ih ƀu đủ tiêu chuẩn tŭ mơ̆, ñu kĭ ƀu đủ tiêu chuẩn. Ñu pia msĕ si phung ñu pia hải quan. Ñu chấp nhận. Snăn Đêga anai drei ƀuh anŭn Yuăn anŭn anai hĭn mă ai, chủ tịch xã, chủ tịch huyện, wơ̆t phung mă păn bruă anai păn bruă dih. Lĕ sa ai, mơ̆ mă sa ai. Snăn anŭn arăng laĭ tơ̆n mâo kluar. Ñu chế biến msĕ si rơmă. Mơ̆ng thŭn dih truh thŭn anai, dŭm tuh čô, dŭm pluh čô ƀơ̆ng laih. Ia mih, wơ̆t kơ bột ngọt, wơ̆t kơ aji ngon msĕ mơ̆n. Snăn ñu đầu độc Yuăn pia, djai drei. Anŭn yơh anai hĭn drei tơdah drei čang mâo lĕ kơđi čar, drei čang mâo lŏn čar anai, drei čang mâo Đêga drei. Čang brei lŏn čar Đêga drei đaŏ sa ai. Mâo mâo pô mâo đaŏ ôh. Laih anŭn tơlơi mă bruă mâo tơlơi khăp tui si ñu čih kơ ƀuh anŭn hlăm dôm hră. Msĕ si hlăm Philip kơđĕč 2, êlan 4, kơđĕč 2, êlan 21. Lĕ khăp kơ pô riêng gah msĕ si kơ pô. Msĕ si ñu čih Rôm, lĕ 12, lĕ 15. Snăn Dega ala dăp ngư drei čang mơ̆ tơlơi mâo lŏn čar. Kâo čang brei jih jang djuê ana drei anăn. Ya mnơ̆ng sĭ mnia. Ya mnơ̆ng ñu pia blei mnia, mă ya mnơ̆ng sản xuất kbiă brei mnơ̆ng jăk sơăi. Čang Dega ala dăp ngư drei mâo mâo klei ruă. Duam ôh čang Dega ala dăp ngư drei mâo klei đĭ mơ̆ng prŏng êmă. Čang Dega ala dăp ngư čang mă bruă kơ djuê ana drei đĭ kyar hĭn. Mâo čang ôh tui si sĕ phung kơnuk kơna mkăn. Mă bruă lợi dụng ñu pia chức vụ và quyền hạn, tham ô tham nhũng. Tơdah Dega drei mâo lŏn čar drei ngă nghiêm khắc dŏ anăn. Tơdah phung tham ô tham nhũng ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn ƀơ̆ng prăk biăng anei dih, drei krư̆ kđăl ñu. Suaih. Đăm ôh krư̆ kđăl ñu ƀiă đôč. Leh anăn, leh krư̆ kđăl ñu leh ñu kbiă ñu leh dưi mă bruă hrăm mbĭt lŏ mâo dưi ôh, phung anăn mâo brei mă bruă mbĭt ôh. Tui si hlăm čar Mi arăng ră lĕ drei ka ƀuh ôh. Tơdah ñu pia vi phạm, ñu pia hình sự leh. Tŏ ñu pia anăn dŏ anei tlĕ dăp leh, mă bruă soh leh. Ñu mâo dưi nao kâo bruă kơnuk ôh, snăn drei ƀuh, đó là nghiêm khắc. Snăn ayŏng amai adei kâo čang hưn mdah mtă mtăn, mthưr kơ jih jang Dega ala dăp ngư drei, čang brei drei ñu pia mpŭ kơ djuê ana drei dôk ti ala čar Mi phung păn bruă. Msĕ si phung Central Highland, yăm nơm ta hră mơar ih. Čang brei kơ ñu kơnăp anei, čang brei ñu hưn mdah kơ arăng wơ̆t kơ số điện thoại ih pô. Čang ih pô dưi arăng thâo, ih pô dôk ti wơ̆t ti ala Việt Nam ti mơh, sĕ mơh, wơ̆t ti ala Thái Lan sĕ mơh, čang brei arăng thâo ih sa čô mnuih tơjuă. Pơ ti ih, ih mơĭt mă kơnơ̆ng tơ anei đôč, ñu mâo mơĭt ôh, ñu mâo ba ôh dih, ih mơĭt ôh kơ ñu, si ñu thâo. Snăn mông či leh kâo mni lač jăk lu Aê Diê dôk wĭt hlăm jih jang drei.